Урбаанньыт Николай Сотников гааһынан дьарыктаммыта балтараа сыл буолла. Кини улууска маҥнайгынан гаас заправкатын арыйбыта. Ол кэннэ инникитин сайдыы суолларын көрдөөн, дьиэни сылытарга чоххо итиэннэ маска альтернатива быһыытынан күөх төлөнүнэн сылыттыыга киирсибит. Ньурбаҕа гаас суоҕун быһыытынан урбаанньыт ыгыллыбыт гааһынан үлэлиир котелу 1000 квадратнай метр иэннээх гарааһыгар туруоруммут. Ыйтан ордук бу эбийиэгин күөх төлөнүнэн сылыттан турар. Газовый котелламмын туруораммын бэйэм чааһына дьиэбэр боруобалаабытым былырыын гаражпыт баанньыкпын кыстаппытым. Ону ол биир сылы быһа кыстаттым. Ону дьэ боруобалаан көрдүм экспериментальный диэн. Онтон үчүгэйбит диэн выводка тураммын бу базабын быйыл холбоон көрүөм диэн базабар туруордум бу үс котелу. Газгольдеры аҕалан туруордум. Бу уопсай базам квадратный метр 1000 квадратный метр. Бу базабар газгольдер бар. Бэйэм же массыыналаахпын заправкалыыр. Ону күһүн заправкалаатыбыт. Билигин хоол туруоруллан тугум тиийиэхтээх. Диимин хайыын уонна билигин кочегарый наада того. Үйэ хайда турар. Онно хайды ким эрэ аҕалыахтаах буолла холобур Ньурбаҕа. Аны туран бу газ кэлэр түгэнигэр хаһан эмит Ньурба газ кэлэр түгэнигэр биһи ыллыбыт даҕаны бэлэм турабыт. Ыллыбыт, форсункаларын уларыттыбыт, холбоннубут, онно үлэлээн киирэн барар. Ата билигин бу кини хайдах гааһынан үлэлии турарый бу котел уонна арый уларытыллыбыт буолан хайдах Вот бу обычный котеллар холобур это Дьокуускайга куоракка квартираларга тураллар настенные котеллар онно уоллаана туоҕар уларыйар жиженный газ үлэлиир форсунка эрэ уларыйар онно бүттэ атын туга да уларыйбат уонна бу шобат бэйэтэ ысымыһынан эппиэттии турар ол бэйэм уолта буоллахпына хайда үлэлии турара хайыы турара төһө температураны биэрэн турара барта үлэлии турар. Оту төһө табыгастаах маннык хас киһи кэтиирий ду хайыырый ду? Оттон улахан кэтиир наада туох үлэлии турар бу. Уот баар, гааһа баар була үлэлии турар. Определенную температура туруордум. Арахсар холобур температурадан ыллаҕына онтон эми бэйэтэ хоботтонор, холбонор уонна дьахха үчүгэй табыгастаах дии санаатым. Оннуттан эһиилгиттэн уже дьоннорго киллэрэргэ бэлэммит маны кэриэһэ дьон газгольдеры заправкалыыр уже массыыналаахпыт игин. Уонна короче уонна гааһынан плотно дьарыктанарбыт. Аны туран сразу чааһына дьоннору заблуждение киллэрбэт курдук сразу этэн кэбиһиэххэ наада били. Хиирэ, конечно, от от көҥүлүн ыллахха субсидированный буола иһи отопление. Бу билин субсидия киирэлик. Оттон проект оҥороммут тарифин көмүскээн баар субсидия киллэрдэхпитинэ адьахай табыгастаах буолуо диэн тоҕо диэтэххэ биһи Ньурбалуугар үчүгэй күүстээх уоппут тоһуох, гааспыт тоһуох чэ островка олорор пока онон альтернатива баар буолла диэххэ сөп олор хаҕалааһын баар ону дальше үчүгэйдик хайыннаран үлэлэтэн истэхпитинэ бэрт буолуо этэ. Билигин ыгыллыбыт гааһы уматык быһыытынан туттуу Ньурбаҕа субсидия суоҕун быһыытынан чааһынай киһиэхэ сыаналаах буолан тахсар. Ол эрэн тэрилтэлэргэ хас да бүк барыыһы тэбэн биэрэр кыахтаах. Манна чох, мас, котельнай үлэһитэ биир кэминэн суох буолаллар. Онон хапытаалын аахтар дьоҥҥо бары өттүнэн табыгастаах буолан тахсар. Эбиитин котел толору автоматизированнай буолан, киһи ханна баҕар сылдьан котельнай хайдах үлэлии турарын боростуой төлөпүөн нөҥүө билэ олорор кыахтаах. Газгульдер аҕалан турара чисто. Уонна холобур күһүн заправкалаан кэбиһэбит. Онтуой бу буоллаҕына хаҥа дьылга дылы уол туруоруллу холобур турар уже. Бэйэтэ үлэлии турар спокойно. Биһиэтэ ЯТЭКтары кытта үлэлии олоробут. ЯТЭКтар иһин нормальный холобур. Онтон билигин өссө бу биһи автомобильнай гааһынан хайаан турабын бу. Массыына кутуллар гааһын үлэлэтэ турабын. А бытовой диэн газ баар буолуохтаах. Бытовой диэн ол ыһыната лаппа чэпчэки буолуохтаах оччоон оттон оттон мин холобур бу бэйэм хуоттаан көрөөһүммүнэн холобур диэн этэбин. Бу биһиги атыылыыр ыһыанабытынан, холобур массыына заправкалыыр даҕаны ыһыанабытынан бу мин хуоттааһыммынан үс кочегар тутуохтааҕар, чоҕ атыылаһыахтааҕар, мас атыылаһыахтааҕар быдан выгодно эбит диэн мин уже бэйэбэр быһаарынным. Билигин конкретно баччаны иһиир диэммин мин хайа этэн кэбиспэппин. Дьоннору заблуждение киллэрэн, баҕар хоро дьоннор туруортаран баран кыраны иһиир диэбитин бытта эгин диэбэттэрин курдук. Муҥутуур тымныыларын буола иликтэр Муҥутуур тымныылар буола иликтэр, ол иһин ону кэтэһэбин. Муҥутуур тымныылары үчүгэйдик ааста даҕаны уже эһиилгэттэн плотно уманны кыра тэрилтэлэргэ холобур тыһыынча, 2 тыһыынча квадратный метрэлээх һылыттар тэрилтэ биһиэ уонна ол сылаас диэн оттон туох буолла хаамай тыын боппуруоспут биһи кыһыммыт тымныыта омоно кэнники кэмҥэ наһаа урукку курдук биэһинтэн таххылыы 60 градус турбат буолла. Николай Сотников билигин эбийиэгин төгүрүк сыл гааһынан сылыттан баран инникитин суот-учуот оҥорон бырайыактаан сыана көмүскүүр былааннаах оччотугар урбаанньыт бу саҕалааһына үтүө түмүктээх буолар түгэнигэр үгүс дьон дьиэтигэр күөх төлөн киирэр кыахтаныа. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.